Паян эпир Ҫырмапуҫ Карай ял уявне паллӑ тӑватпӑр. Пирӗн халь ял тӑрӑхӗнче ҫам пек йӑлана кӗртсе ятӑмӑр эпир. Кашни ҫулах пӗрер ялта ял уявӗ тӑватпӑр. Пирӗн пилӗк ял, пилӗк ҫулта как раз ҫаврӑнса ҫитет вӑл пирӗн ял уяв тӑвасси. Кашни яла. Ҫитӗннӗ тырӑран пӗҫернӗ ҫӑкӑра тархасшӑн. Тӑванӑмӑр ҫӑкӑр пиҫме ҫӑкӑр ҫиме кил. Тӑванӑмӑр ҫӑкӑр пиҫме ҫӑкӑр ҫиме кил. Пулӑлачӗ пулмасан та ыра ҫӑкри пур. Турӑлачӗ пулмасан та ыра ҫӑкри пур. Тӑванӑмӑр сӑра ӗҫре сӑра ӗҫме кил. Тӑванӑмӑр сӑра ӗҫре сӑра ӗҫме кил. Симпыл сӑри пулмасан та салак сӑри пур. Симпыл сӑри пулмасан та салак сӑри пур. Ӗҫме-ҫиме пулмасан та ытамалӑм пур. Тӑванӑмӑр ҫӑкӑр пиҫсе ҫӑкӑр ҫиме кил. Тӑванӑмӑр ҫӑкӑр пиҫсе ҫӑкӑр ҫиме кил. Сӑри пулмасан та ыраш ҫӑкри пур. Тулмачӗ пулмасан та ыраш ҫӑкри пур. Я читаю письмо, и как будто все ближе и ближе. Он тревожный рассвет и биенье солдатских сердец. Я читаю письмо, и сквозь годы отчетливо слышу. Я сейчас те слова, что сказал перед боем отец. Знай, что вас от беды я всегда берегу. Пинте тӑхӑрҫӗр ҫитмӗлмӗш ҫултанпа вара вӑл Крылов урамӗ ятлӑ. Эпир паян Крылов Максим Гавриловича халалланӑ асӑну хӑми уҫма пуҫтарӑнтӑмӑр. Ҫак кил-ҫуртра 1907 ҫулта ҫуралнӑ Максим Гаврилович. Ҫак урамра иртнӗ унӑн ачалӑхӗ, ҫамрӑклӑхӗ, пурнӑҫӗ. Пӗртен-пӗр ачине куҫ шӑрҫи пек асӑрхаса усранӑ ашшӗпе амӑшӗ. Вӗсемшӗн Максим пӗр шанчӑк, пӗр юрату пулса юлнӑ. Ҫавӑнпа та пурнӑҫ йывӑр пулсассӑн та Карай чиркӳ ҫумӗнчи шкулта вӗрентме укҫа-тенкӗ тупнӑ. Максим Гаврилович питӗ пултаруллӑ ҫамрӑк пулнӑ. 1931 32 ҫулсенче Чӑваш совпарт шкулне вӗренсе пӗтернӗ. Хӑй мӗн пултарнӑ, ҫавӑн чухлӗ укҫа-тенкӗ пе пулӑшма тӑрӑшнӑ хамӑр яла колхоз малалла аталантӑр тесе. Анчах хаяр вӑрҫӑ мирлӗ пурнӑҫа аркатать. Максим Гавриловичӑн ак ҫак стендра курма пултаратӑр. Вӑл ҫул питӗ вӑрӑм пулнӑ. 1941 ҫултан пуҫлать те 1945 ҫулччен, тӑватӑ ҫул хушши. Вӑрҫӑ пӗтесси сакӑрвун Виҫӗ кун юлнӑ. Ҫак вӑйлӑ ҫапӑҫусенче пуҫне хурать те Максим Гаврилович. Вӑрҫӑ кайнӑ чухне пилӗк ҫулхи ача пулнӑ. Ҫакӑн пек ҫырмара чупса ҫӳрекен ача анчах пулнӑ. Кайран амансассӑн хӗрех иккӗмӗш ҫулта йӑпӑрт киле килсе кайнӑ вӑл. Ун чухнехине астӑвап. Ун чухне те ҫакӑнта вӑйӑрпа тӑрантастӑраҫҫӗ, вӑйӑр кӳлнӗ тӑрантастӑрать. Ман шӑллӑм юрӑ. Эп 36-мӗш, вӑл 39-мӗш. Ларчӑк ҫине хӑпарса ларнӑ та кайма хатӗрленсе ларать. Аттен ӗнтӗ чун хурланнӑ питӗ. Вара вӑл пире пуҫ умӗнчен илме хушнӑ. Ҫакӑнти Клавдия акай, мӑна кайнӑ хӗрӗ, юрӑпа иксӗмра Карайран туй килет тесе, чӑн хапхана илсе кайса хапхара хапха ун чухне хапхи те пурччӗ, хапха хӑммисем ҫине тӑнӑ туй кӗтетпӗр. Килтӗмӗр те атте те ҫук, лаша та ҫук, никам та ҫук. Вот ҫапла, ҫам пек анчах аслап атте. Атте вӑл районта ӗҫленӗ пирки килтех Пулман та-ха, ир ҫинче ун чухне ҫурран ҫӳрен та-ха ӗҫе. Кайнӑ килнӗ, ир кайнӑ, каҫ килнӗ. Эпир ачасем, может, лайӑх тимлемен те, аттея ыррӑн, ыррӑн-ыррӑн ас тумасса. Вот. Ҫавӑн пек йывӑр вӑхӑтра пурӑнса иртертӗмӗр ачалӑх кунӗсене. Ҫинчен мана никам та каламан. Эпӗ ӑна хам чун-чӗремпе туйса илтӗм. Вӑрҫӑ мӗнне ун чухне пӗлмен-ха эпӗ. Вӑрҫӑ тенине арӑш-пирӗш мӑйракаллӑ, хуп-хура ҫӑмлӑ, асав шӑллӑ, кӗрепле пек хӳреллӗ, тем пысӑкӑш чӗрчун пек ӑнланаттӑм. Вӑл ӗнтӗ ман шутпа ял-хулана пырса кӗрет те ҫуртсене ҫунтарать, пӗчӗк ачасене вӗлерет. Аннепе асаннесене хӑйпе пӗрле тем тарӑнӑш шӑтӑка илсе анать. Манӑн атте ҫавӑнпа ҫапӑҫма каять, шухӑшлаттӑм эпӗ. Манӑн атте паттӑр, вӑрҫӑран та хӑрамасть. Ҫавӑнтах аттешӗн те шикленетӗп. Унта ӑна йывӑр пулать. Унта ӑна вӗлерме пултараҫҫӗ. Вӗлерсессӗн вара? Вӗлерсессӗн вара мӗн? Эпӗ аттесӗр юлатӑп-и? Воюет конь, далекий конь, на пленке старой нелегкий путь. Еще чуть-чуть и загорят войны пожары, счастливый май, любимый край своих солдат встречай скорее от ран обид. И прадед мой с войны домой вернулся, в любом бою, в чужом краю. Пусть берегут любовь и вера, чтоб больше их пришло живых и рядовых, и офицеров. Пришел рассвет мир улыбнулся, Что Каларӑмӑр, Козьман Кувалящи пулса ӗҫленӗ тесе Максим Гаврилович Крылов. Ну, эп ҫакна каласшӑн та. Вот сиртен пулӑшу ыйтасшӑн. Тӑхӑр ҫынран Косбанк охранникӗ пулнӑ Николай Ильич Антон культура вӗрентӳ пайӗн пуҫлӑхӗ пулчӗ. Он ашшӗ пулнӑ охранникӗ. А тепӗр ҫиччӗшӗ Карайран ӗҫленӗ. Вӑл Карайсене хӑй тавра пуҫтарнӑ. Вот эп калап списокне Ольга Константиновна пама пултарап. Хӑвӑр тӑвансен айта тупатпӑр пӗрле. Эпӗ хотя та пӗрле панччӗ фотоне. Примарӑмӑр. Пӗрле Смирнов Леонид Трофимович пирӗн Чалук тӑрӑхӗнче пулнӑ. Ыттисем сирӗн Карайсам. Мӗнле калаҫҫӗ, кам хӑйӗн аваллӑхне астумасть, ҫавӑн пуласлӑхӗ те ҫуккӑ теҫҫӗ. Эпир нихҫан та хамӑрӑнтан уйрӑлса кайнӑ ҫынсене манар мар, яланах вӗсене асра тытар. Пирӗн питӗ савӑнмалла, что пирӗн ялта пӗр урама хамӑр ентеш ятне панӑ, Крылов ятне, Максим Гаврилович Крылов ятне панӑ. Эпир унпа пирӗн чӑн та ҫавӑнпа савӑнмалла, мухтанмалла, ӑна ҫӳле ҫӗклемелле. Ҫавӑнпа та питӗ пысӑк тав сӑмахӗ Ольга Константиновнӑпа Анатолий Ильича, Максим Гавриловичӑн внук, внукӗн ҫемйине тесе каласшӑн. Мӗншӗн тесен вӗсем ытларах тӑрӑшрӗҫ. Ҫав пек чаплӑ стенд стелла турӗҫ. Памятный билета тетпӗр ӗнтӗ. И пирӗн историне манас марччӗ. Ҫав пек Владимир Серафимович та калар, ҫав ҫынсене палӑртасчӗ пирӗн. Кам пулнӑ вӗсем, унпа пӗрле ӗҫленӗ ҫынсем хамӑр ялсемех теҫ та Карай тӑрӑхӗнчен. Ҫавсене тоже пирӗн тупса палӑртасчӗ, действительно. Анчах каларӑм, если эпир малтан мӗн пулнине манатпӑр, пирӗн пуласлӑх та пулмасть. Ҫавӑнпа йӗркеллӗ пурӑнасчӗ, ваттисене асӑнса, ас туса пурӑнасчӗ. Нимӗн каламан те, паян пирӗн питӗ пысӑк уяв. Кун хыҫҫӑн пирӗн уявӑн тӗп программи тесе каласшӑн ҫак пирӗн памятный доска уҫни пулчӗ. И малалла халь ӗнтӗ пурне те чӗнетпӗр клуб пахчине. Унта пире концерт, шӳрпе, шашлык кӗтет. Тата ытти те. Пурӗ пӗрле паянхи кун пурне те паянхи уяв ячӗпе саламлатӑп, ҫанта пурне те чӗнетӗп, йыхравлатӑп. Тавтапуҫ. Это праздник, сединою на висках, это радость, со слезами на глазах. День Победы, День Победы, Обгорелые в пыли, этот день мы приближали как могли. Этот день победы порохом пропах. Это праздник сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы! День Победы! День Победы! Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ ял-йыш. Килсе ҫитнӗ хӑнасем, сире пурне те паян уяв ячӗпе саламлатпӑр. Уява уҫма сӑмах Карай ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне Дмитрий Федорович Платонова тархасшӑн. Хисеплӗ ял-йыш, ҫитрӗ пирӗн ял уявӗ. Сире пурне те паянхи ҫак уяв ячӗпе чун-чӗререн саламлатӑп. Пурне те ырлӑх-сывлӑх, телей, ҫемьере килӗшӳ те ӑнӑҫу сунатӑп. Уява килнӗшӗн пурне те питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калатӑп. Уяв мӗн ӗнтӗ вӑл? Уяв вӑл уявне тӑвас терӗмӗр. Тус-тӑвансене курса калаҫма, пӗр-пӗрне нумай пулать курманни. Кун пек йышпа эпир ялӗпе пуҫтарӑнман. Пӗр 20 ҫул каялла Ҫырмапуҫ ял уявӗ пекки тунӑччӗ. Ямана вӑрманче чаплӑ туса ирттернӗччӗ. Унтанпа туман. Халӗ пирӗн ял тӑрӑхӗнче ӗнтӗ, мӗнле каламалла, кашни ҫулах ҫам пек хотя бы пӗр ялта ял уявӗ туса ирттерес тесе шутлатпӑр. Иртнӗ ҫул пирӗн Кӳлхӗри Карайӗнче ял уявӗ пулчӗ. Виҫӗм ҫул Ҫӗньял Карайӗнче, кӑҫал Ҫырмапуҫӗнче тӑвас терӗмӗр. Пурне те, мӗн каламалла, тав сӑмахӗ калап ҫак уява килнӗшӗн. Пирӗн паян программи питӗ пысӑккӑ. Унта пирӗн концерчӗ, спорт вӑййисем, каҫпа эстрада ҫӑлтӑрӗсем килеҫҫӗ пирӗн пата. Ҫавӑнпа та концерт курма килнӗ пек пӑхса ан тӑр тесе каласшӑн. Пурте хутшӑнӑр ҫак уява, уявланӑ ҫӗртре. Пӗрле юрлӑр, пӗрле ташлӑр, спорт вӑййисене хутшӑнӑр. Ял уяв ирттерес тесе чылай тӑрӑшрӑмӑр. Ҫак территорине тирпей-илем кӳртрӗмӗр. Ӗлӗк-авалтанах пирӗн ҫак ампарсем хушшинче спорт площадки пулса, унта спорт площадка турӑмӑр, питӗ тӑрӑшса ӗҫлесех. Халь унта пирӗн футбол вылямалли площадка пур, волейбол вылямалли площадка пур. Тата мӗн каламалла? Ял хушшинче тирпей-илем кӳртес тесе тӑрӑшрӑмӑр, но нумай, конечно, япала туса ҫитереймерӗмӗр. Питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Ҫак организаци комитетне тесе каласшӑн. Кам хутшӑнчӗ ҫак виҫ эрне хушши халь эпир почти кашни кунах тухса ӗҫлерӗмӗр. Ҫанта питӗ нумай хутшӑнчӗҫ. Ну, кайран татах калӑпӑр-ха эпир вӑл минсене. Ну, пурне те уяв ячӗпе тепӗр хут саламлатӑп. Мӗнле калас, савӑнӑҫлӑ та илемлӗн ирттерсе ярар ҫак паянхи уява. Ҫакӑнтан Карайран президент е глава республики пулнӑ пулсассӑн пурне те ӗҫлеттерсех пӗтеретчӗ, наверное. Ана ҫын пек туйӑнать. Ӗнер вот пирӗн тоже Красноармейски, Красноармейски тӑрӑхӗнче Акатуй пулса иртрӗ. Ял ӗҫченӗсем сирӗн пекех, сирӗн патри пекех ытти ҫӗртре те ҫав тери мӗнле калас, тӑрӑшса ӗҫлерӗҫ, ҫуракине вӑхӑтра пӗтертӗмӗр. Плансене пурне те тултарнӑ, даже кӑшт ытларах та тултарнӑ. Ну, ӗнтӗ тоже савӑнчӗҫ халӑхсем. Ну, эсир, анчах калап, ӗҫлеме те пултаратӑр, савӑнма та пултаратӑр, канма та пултаратӑр. Сирӗн пеккисем Карайри пеккисем сахалтарах. Эпӗ сире ҫак паянхи сирӗн уяв ячӗпе саламласшӑн, пурне те ырлӑх, сывлӑх, пурлӑх, телей сунасшӑн. Уважаемый Владимир Ермолаевич, администрация Красноармейского района выражает вам искреннюю благодарность за активное участие в благоустройстве деревни Сермопоси и в общественной жизни Караевского сельского поселения. Желаем вам крепкого здоровья, счастья и благополучия. Глава администрации Красноармейского района Сергей Львович. Уважаемый Валерий Германович, администрация Красноармейского района выражает вам искреннюю благодарность за активное участие в благоустройстве деревни Сермопоси и в общественной жизни Караевского сельского поселения. Желаем вам крепкого здоровья, счастья и благополучия. Глава администрации Красноармейского района Сергей Львович Молотков. района о присвоении звания «Почетный гражданин Караевского сельского поселения Красноармейского района Чувашской Республики» в соответствии с положением о почетном гражданине Караевского сельского поселения Красноармейского района Чувашской Республики, утвержденного решением Собрания депутатов Караевского сельского поселения от 30 ноября 2012 года и на основании ходатайства жителей деревень Караева, Сермопоси, Кюльхири, Синьял Караева и Сорумхири Красноармейского района Собрание депутатов Караевского сельского поселения Красноармейского района решило присвоить звание почетный гражданин Караевского сельского поселения Красноармейского района Чувашской Республики Семеновой Ольге Константиновне, жителю деревни Сермопоси, учительнице Караевской основной общеобразовательной школы за активное участие в жизнедеятельности Караевского сельского поселения, огромный творческий вклад в гражданско-патриотическое воспитание молодежи, пропаганду здорового образа жизни, большие личные заслуги в деле сохранения исторического и культурного наследия поселения. Настоящее решение опубликовать в муниципальной газете «Караевский вестник» председатель собрания депутатов Караевского сельского поселения Анатолий Ильич Семенов, глава Караевского сельского поселения Дмитрий Федорович Платонов. Хисеплӗ ял-йыш, эпир ҫавӑн пек решени кӑларатпӑр кашни ҫулах. Почетный гражданин сельского поселения. Ҫавӑн пек свидетельство паратпӑр. Ку свидетельство пирӗн улттӑмӗш номерпе пырать. Наверное, пурте пӗлетӗр Ольга Константиновна. Пурте ӑна уважать тӑватпӑр, кӑмӑллатпӑр. Ун ӗҫӗ куҫ умӗнче. Паянхи уяв валли те вӑл мӗн пысӑк ӗҫ туса ирттерчӗ. Ҫавӑнпа ҫак пирӗн тӑрӑхӑн чи сумлӑ парни те ҫак вӑл. Икӗ кун каялла Ольга Константиновна ҫуралнӑ кун пулчӗ. Ҫавӑн ячӗпе ӑна чун-чӗререн саламлатпӑр, ырлӑх-сывлӑх, телей сунатпӑр. Тӑван ял-йыш ку питӗ пысӑк чыс. Ну, эп ҫак чыса илме тивӗҫлӗ-ши тесе шутласа тӑратӑп хамӑсран. Шкулта ӗҫленӗ май ӗнтӗ ман алӑ витӗр нумай-нумай ача тухнӑ. Вӗсене тӗрӗс ҫул ҫине тӑратас тесе тӑрӑшса ӗҫлерӗм тесе шутлатӑп хама. Хамӑн учениксемпала эпӗ ҫав тери мухтанатӑп. Ну, пример илсе кӑтартап. Вот ман пур Валерий Германович ученик. Вот ӑна мӗн ыйтан вӑл веҫ ман кӑмӑла кайнӑ ӗҫсене тӑвать. Хӑйӗн укҫине шеллемесӗр икӗ пӗвене юсаса пачӗ. Ҫавӑнпа та ҫавӑн ун пек ачасем татах нумай. Кӑна тӗслӗх анчах илсе патӑм. Ҫавӑнпа та сире ҫак ята панишӗн тайма пуҫ. Сире ҫитиччен тайма пуҫ сире. Поселение Красноармейского района Чувашской Республики выражает благодарность Назарову Алексею Анатольевичу. Алексей Анатольевич ҫиймарӗ, что ли, курӑнмасть таҫта. Яковлеву Рудольфу Ивановичу. Васильевой Венере Андреевне. Халӗ асӑнмалӑх сӑнӳкерчӗк ҫапӑнатпӑр. Пӗрремӗш ҫулта вырӑс патшалӑхпа пӗрле ӗҫнӗ хыҫҫӑн 1552 ҫулта Хусана илнӗ хыҫҫӑн Иван Хаяр Иван пирӗн чӑвашсене ҫырма пуҫланӑ, хутсене ҫыра пуҫланӑ. Ялсене ҫырнӑ, ҫын ячӗсене ҫырнӑ. Ҫавӑнпа ҫын ҫинчен пурте пур хутсенче. Каламалла, Петр Первый вӑхӑтӗнче 1718-мӗш 1718 ҫултанпа халӑх перепиҫӗ Ревизские сказки ҫырма пуҫланӑ. Ҫак документсем архивсенче пур. Виталий Михайлович Михайлов епле ҫырма каймасан ман вӑхӑт ҫук терӗ, май килмест терӗ. Владимир Серафимович ҫырма пуҫа илнӗ кай-ха терӗ. Вот паян эп ҫырнӑ тӑрам. Ҫавӑнпа та пӗтӗмӗшле каламасть. 1834 ҫулхи саккӑрмӗш перепиҫ, 1850 ҫулхи, 69 ҫулхи документсем пур. Хӑвӑр тӑвансене тупас тесессӗн ҫак документсемпе истори архивӗнче палӑртма май пур. Ҫул хыҫҫӑн пирӗн ял тӑрӑхӗ кӗнӗ Упи вулӑсне. Упи вулӑсӗ тӑрӑхӗпе тухать. Кайран Аликов вулӑсӗпе тухать. Карай ял тӑрӑхӗ. Асакасси вулӑсӗпе 1927 17 ҫулсенче вулӑссене пӗтериччен документсем Асакасси вулӑсӗпе Первое Карайское общество, Второе Карайское общество. Вара тӗп ялӗ пулать Сорӑм хӗрри. Сорӑм хӗрри. Вӑрманкасси. А Вӑрманкасси мӗн ял вӑл? Кайсан пӗлетӗр Вӑрманкассине? Вӑрманкас вӑл село Караево. Чиркӳ лартнӑ хыҫҫӑн Вӑрманкаса село Караев тесе ҫырма пуҫланӑ. А вот вара мӗннисем Ҫырмапуҫӗ, Кӳлхӗрри, Ҫӗньялӗ, Выселки. А мӗн выселки? Уйрӑлса тухнӑ ҫынсем. Вот вара Сорм ҫинчен Вӑрманкасран улса тухнӑ Ҫырмапуҫ пулать. Вот я кунта ҫырса патӑм. 1900 ҫулта Ҫырмапуҫ ялӗнче 167 ҫын пурӑннӑ. Вот ҫак пӗтӗм Караев обществипе пурӑннӑ пулать 685 ҫын. Тепӗр май каласан Карай ял поселенипе 1900 ҫулта 685 ҫын пурӑнчанӑ чупса утса ҫӳренӗ. Ҫын тӑвансем. Вот эпӗ нумай каласа каймастӑп, тепӗр мӗн. Хальхи вӑхӑтра эсир пурте пӗлетӗр, район энциклопедине ҫыратпӑр. Унӑн тӗп редакторӗ кам? Михайлов Виталий Михайлович ял ҫынни вӑл. Вот ҫавӑнпа та ҫакӑнта халӗ ҫине тӑрсах лартӑм архивра январьтенпе хальхи паянхи кунччен те. Кашни ял картине тупма тӑрӑшрӑм та, но пока ҫырма пуҫне тупайман. Вара ҫак ял картинче ял мӗн домовладелец тесе пуҫла ҫырса хунӑ. Кам сирӗн прадедушка пурне паллӑ. Вот ҫавна тупма пулать. Кам эпсе чӑнласа калап та, вот Валерий Германович каласа карӑмӑ та, Сначала Валерий Германович вара сӑмах пачӗ. Эпир пӗрле айта-ха хам йӑха хыраппӑр терӗ. Вара Валерий Германовичне кӑна мар, ыттисен тупса ат хӳпе тесен пӗлетӗр пулин кам вӑл ат хӳпе? Вӑрман хуҫи вӑл, лесник пулнӑ. Манас марччӗ тӑвана, тӑванпа пурӑнмалла. Эй, тӑван, тӑван, сана савса тупалам. Тӑван сана юратса, савӑнам-ха юрласа. Тӑван сана юратса, савӑнам-ха юрласа. Шӑпчӑк кайӑк пур чухне урӑх кайӑк кирлӗ мар. Хамӑр тӑван пур чухне урӑх никам кирлӗ мар. Эй, тӑван, тӑван, сана тытса ҫул. Ҫуркунне ҫитет юрӑ парнелет вӑл сире. Айтӑр зална тӑвӑлна ӑшӑтса кӗтсе илетпӗр. Хаклы дуставан, пӗр-пӗрне юратан, хисеплӗ пулсан, ҫук нимӗне ӑнлан, хаклы дуставан. Николаевичпа Валентина Федоровна вӗсене сцена патне чӗнетпӗр. Тата Павлов Петр Осиповичпа Серафима Михайловна тата Никандров Михаил Ивановичпа Елена Григорьевна. Тархасшӑн сцена умне килӗр. Мӑшӑр кӑвакарчӑн. Надеждӑпа Юлия Григорьевасем юрлаҫҫӗ. Алӑ ҫупса кӗтсе илер-ха вӗсене. Ешерет ҫаранӗ уйӗ, кӑвак тӳпе тӗр тӗрлет. Ян янратӑр ял уявӗ, пӗтӗм халӑх савӑнать. Сцена ҫинче Ираида Степанова тата Надежда ташӑ ушкӑнӗ. Айтӑр-ха тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илер вӗсене. На горе колхоз, под горой совхоз, сам не миленький задавал вопрос. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй, а мне миленький задавал вопрос. Задавал вопрос, сам глядел в глаза, ты колхозница, тебя любить нельзя. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй, ты колхозница, тебя любить нельзя. И найду себе, кто на меня похож. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй, и найду себе, кто на меня похож. Все стоят помидорчики, меня милый целовал в коридорчике. На столе стоит каша гречнева, хороша любовь, да не вечная. На горе колхоз, под горой совхоз, а мне миленький задавал вопрос. Ай-яй-яй. Вот и все. Пирӗнте о виттӗҫтерӗ хата. Ну эпир ҫав пекех это хресчен ферма хуҫалӑхӗ. Кунта ялсенче кӑштах сӗт пуҫтаратпӑр. Пӗрремӗш сире ҫак паянхи уяв ячӗпе питӗ хытӑ-хытӑ саламлас килет, ырлӑх-сывлӑх сунас килет. Телейлӗ кунсем нумайлӑ пултӑр. Ҫанталӑкӗ нумай хушӑ ҫумӑр тӑчӗ пулсан та халь уяв пире уяв туса парасшӑн пулмалла тоже. Ага, это курӑкӗ те, тырри-пулли те сразу сисрӗ пулмалла ҫакна. Ик-виҫӗ кун хушшинче хӑвӑрах асӑрхарӑр пулмалла, мӗнле хытӑ хӑпарса карӗ. Ялти ҫын сразу курать. Ӑна эпир тахҫанах кӗтетпӗр. Ну, ҫавӑн пекех ҫак уяв ячӗпе Кунта эпир ҫырма пуҫӗнче те сӗт пуҫтаратпӑр. Кам питӗ пирӗнпе нумай ҫул хушши ӗҫлет, сӗт парать, ҫавсене кӑштах палӑртса хӑварас килчӗ. Уяв, уяв ҫавӑнпа ӗнтӗ уяв вӑл. Мӗн те пулин тумалла ӗнтӗ. Ахаль пӑхса лариччен. Геннадий. Вара пӗрремӗшне вуласа парам эп, ыттисене кайран ҫавӑн пекех ӗнтӗ вӗсем. Уважаемая Ирина Порфирьевна, ИП глава КФХ Платонов Виталий Николаевич от всей души поздравляет вас с Днем деревни Сермобойси. Выражаем искреннюю благодарность, глубокую признательность за многолетнее плодотворное сотрудничество по сдаче молока. Мы верим в сохранение сложившихся деловых отношений, надеемся на дальнейшее сотрудничество. Желаем успешного развития и процветания вашего хозяйства. Ирина Порфирьевна. Светлана Александровна Депки. Хучӗ хӑйне валли, тепри Пуренка валли те спичи. Семенова Светлана Александровна. Светлана Александровна пряника Любовь Юрьевна. Платонова Любовь Юрьевна. Тепӗр хут сире уяв ячӗпе ырлӑх-сывлӑх пултӑр, телей пултӑр. Ну, ҫавӑн пекех хӗвеллӗ кунсем ытларах пулччӑр. Все любуются ей красой. Ангер, ангер, ангер. Ангер. Вот, вот, Сколько побед! Из парашютов белый букет, Радугой мирной парят купола. Слава десанту, честь и хвала! В Центральном парке салют в Москве Мечтают парни о ВДВ. Любым оружием владеть легко. Знамя победы главней всего. ВДВ, с неба привет, Ультрамариновый на берет. Тени с волной и море погон, С неба навеки десант обручен. ВДВ, сколько побед, Из парашютов белый букет, Радугой мирной парят купола. Слава десанту, честь и хвала! Честь и хвала! В горях, в горах, лесах атаку вихрем ведет десант, срываясь ливнем внезапно вниз. И только ставка по жизни жизнь. ВДВ, с неба привет, ультрамариновый нам билет. Телек с волной и море погон, с неба навеки десант обручен. ВДВ, сколько побед, из парашютов белый букет, радугой мирный парят купола. Слава десанту, честь и хвала! ВДВ, с неба привет, ультрамариновый нам билет. Телек с волной и море погон, с неба навеки десант обручен. ВДВ, сколько побед, из парашютов белый букет, радугой мирный парят купола. Слава десанту, честь и хвала! Верила, верила, верю, верила, верила я, но никогда не поверю, что ты разлюбишь меня. Верила, верила, верю, верила, верила я, но никогда не поверю, что ты разлюбишь меня. Белая роза свидание, красная роза любви, желтая роза разлуки, я умираю в тоске. Верила, верила, верю, верила, верила я, но никогда не поверю, что ты разлюбишь меня. Белую розу срываю, красную розу дарю, желтую розу в разлуке я под ногами топчу. Верила, верила, верю, верила, верила я, но никогда не поверю, что ты разлюбишь меня. Верила, верила, верю, верила, верила я, но никогда не поверю, что ты разлюбишь меня. Любишь, не любишь, не надо, я ведь еще молода. Время наступит, полюбишь, поздно уж будет тогда. Верила, верила, верю, верила, верила я, но никогда поверю, что ты разлюбишь меня. Годы прошли молодые, морщины покрыли лицо, волосы стали седые, Быстрей! больше не нужен никто. Верила, верила, верю, верила, верила я, но никогда не поверю, что ты разлюбишь меня. Верила, верила, верю, верила, верила я, но никогда не поверю, что ты разлюбишь меня. Под окном широким, под окном высоким, Вишня белоснежная цветет. Мимо этой вишни, мимо этой хаты, Парень бравый первый раз идет. Мимо этой вишни, мимо этой хаты, Парень бравый первый раз идет. Подойдет, посмотрит, и в окно заглянет, Ничего за вишней не видать. Отойдет в сторонку и догнет тихонько, Вишня возвращается опять. Отойдет в сторонку и догнет тихонько, Вишня возвращается опять. Ты открой, родная, открой, дорогая, ты открой, любимая, окно. И если не видишь и не замечаешь, что тебя я жду давным-давно. И если не видишь и не замечаешь, что тебя я жду давным-давно. Ты скажи, Ромашка, любит ли Наташка, любит ли хорошая моя? Под окном широким, под окном высоким, Вишня белоснежная цветет. Мимо этой вишни, мимо этой хаты, Парень бравый свататься идет. Мимо этой вишни, мимо этой хаты, Парень бравый свататься идет. Спасибо. Выйду я на улицу, гляну на село. Девки гуляют, и мне весело. Матушка родная, дай воды холодной, сердце мое прямо кидает в жар. Раньше гулял я в зеленом саду, дома на улицу вверх не пойду. Раньше гулял я в зеленом саду, дома на улицу вверх не пойду. А теперь как А теперь как вечер, аж пятки горят, ножики крепкие пляску хотят. Я пойду на улицу, к девкам пойду, голосом звонким я им подпою. Ла-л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 а. Матушка родная. Первый куплет. Матушка родная, дай воды холодной, сердце мое прямо кидает в жар. Раньше гулял я в зеленом саду, дома на улицу вверх не пойду. Матушка Слышишь, соловушка поет, а там под горою пляска идет, Девки голосистые звонко поют, Доброму молодцу спать не дают, Девки голосистые звонко поют. О, доброму молодцу спать не дает. Пиренете сазан пул, кӳлӗрен кӳлле хӑй ҫӳретчӗ, пулсӑр яшка ҫитермест те, пулсӑр яшка ҫитермест. Пирӗн илте вир патти, пирӗн илте вир патти, кӑчкаран качка хӑй ҫӳретчӗ, пулсӑр сара ӗҫтермест те, пулсӑр сара ӗҫтермест. Пирӗнинке вирт пати, пирӗнинке вирт пати, якӑр-якӑр пасарата, кил ӗҫчикне патратма та, кил ӗҫчикне патратма та, енчӗк цепне якатма. Ҫурхи вӑрманта саркайӑк юрлать, саркайӑк юрлать, сасси янкаять. Ҫурхи ӑшӑ лӑпкӑ тӳлек каҫсенче эп тухатӑп, эп тухатӑп урама. Сана курас, сана курас туйӑмпа, мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Ҫурхи ӑшӑ лӑпкӑ тӳлек каҫсенче эп тухатӑп, эп тухатӑп урама. Сана курас, сана курас туйӑмпа, мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Юрату вӑл, юрату вӑл вӑйӑ мар, юрату вӑл хитре сарӑ чечек мар. Ӑна татма, ӑна татма кирлӗ мар. Ах, юратупа выляма кирлӗ мар. Вӑл юрату вӑл вӑйӑ мар, юрату вӑл хитре сарӑ чечек мар. Ӑна татма, ӑна татма кирлӗ мар. Юрату вӑл, юрату вӑл вӑйӑ мар, юрату вӑл хитре сарӑ чечек мар. Ӑна татма, ӑна татма кирлӗ мар. Ах, юратупа выляма кирлӗ мар. Юрату вӑл, юрату вӑл вӑйӑ мар, юрату вӑл хитре сарӑ чечек мар. Ӑна татма, ӑна татма кирлӗ мар. Ӑна татма, ӑна татма кирлӗ мар. Питӗ пысӑк ҫемье. Чӑваш ҫӗршывӗ Раҫҫейӗн пӗр пайӗ, пысӑк ҫемье. Эпир сирӗнпеле ни пӗчӗк, ни пысӑк, пысӑккӑ, пӗчӗккӗ Чӑваш Республикин пӗчӗк ҫемье тейӗпӗр, ҫапла-и? Сире юратса ҫырма пуҫсем, эсӗр мана пулӑшӑр, вара пӗрле. Хам ҫуралнӑ вырӑна, ҫырми шывӗсене, ман ҫынсене. Ҫырмапуҫ уяв ячӗпе сире! Не в окошко глядела луна, Появилась прядка седая, И луна мне теперь не нужна. Появилась прядка седая, И луна мне теперь не нужна. Если долго по дорожке, то потихо бежать, то, пожалуй, ну, конечно, то, наверное, верно, верно, то, возможно, можно, можно, можно в Африку прийти. А в Африке реки вот такой ширины, а в Африке горы вот такой вышины, а крокодилы, бегемоты, а обезьяны, кашалоты, а и зеленый попугай. А, и зеленый попугай. И как только, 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 и как только на дорожке, и как только на тропинке встречу я кого-нибудь, то тому, кого я встречу, даже верю, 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 не забуду, буду, буду, буду здрасте говорить. А, здравствуйте, реки вот такой ширины. А, здравствуйте, горы вот такой вышины. А, крокодилы, бегемоты, а, обезьяны, кашалоты, а, и зеленый попугай. А, и зеленый попугай. Ну, конечно, ну, конечно, если ты такой ленивый, если ты такой пугливый, сиди дома, не гуляй, ни к чему тебе дороги, косогоры, горы, горы, буйраки, реки, раки, руки, ноги береги. Зачем тебе море вот такой ширины? Зачем тебе небо вот такой вышины? А, крокодилы, бегемоты, а, обезьяны, кашалоты, а, и зеленый попугай. А, и зеленый попугай. Килер курӑр, килер курӑр, килер. Пулӑшӑр.